Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Eurico Lemos Martins, husu ba jerasaun foun baucauan atu kontinua banati tuir espíritu luta husi veteranus. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Eurico Lemos Martins, esplika, nia rekoñese veteranu sira nu'udar luta eransa ne'ebé husik hela la'ós de'it liberdade polítika, maibé responsabilidade morál hodi harii nasaun Timor-Leste ne'ebé justisa no prosperidade ba povu hodi dezenvolve nasaun liuhusi pás no estabilidade. Eis-deputadu ne'e konsidera selebrasaun Loron Nasionál Veteranu ba dasia nu'udar parte husi Estadu nia rekoñesimentu ba sakrifísiu ne'ebé kontribui husi kombatente ba libertasaun nasionál. Jerasaun foun sira, iha obrigasaun hodi banati tuir fali espíritu pátria ou morte ne'ebé uluk ita-nia aman no inan veteranu sira kaer metin. Ohin loron, ita tama mós ba faze luta foun ninian. Luta hasoru kiak. Luta hasoru ignoránsia. No luta hasoru dezigualdade sosiál. Veneranda konsidera veteranu hotu nu'udar riin ba nasaun no matadalan ba dezenvolvimentu, inklui sai ezemplár moris ba foin-sa'e sira. Nune'e, liuhusi selebrasaun Loron Nasionál Veteranus ba dasia, hato'o omenajen aas ba erói da pátria ne'ebé fó an ona ba mate, tanba sakrifika futuru hodi sosa liberdade ne'ebé hanesan fini nafatin moris hodi harii nasaun Timor-Leste. Entretantu, selebrasaun Loron Nasionál Veteranu iha munisípiu Baucau realiza ho isar bandeira no animasaun ne'ebé antes ne'e halo ona, nune'e mós realiza misa agradesimentu no kaer ai-funan no orsamentu ba alokasaun hamutuk 4.500 ne'ebé apoiu husi CCLN 2.500 no Autoridade Munisípiu Baucau 2.000. Iha serimónia isar bandeira partisipa husi autoridade sivíl no militár, administradór postu administrativu, xefe suku, veteranus, estudante no komunidade iha Baucau Vila.